الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم يفرغ الماء. Saage ken palle, sallijiragana ŋa wa jungujini. على سبابتيه. I jaxa seedinun pilli ma, yani jaxa seedinun ni kuwayi. Maruf a tinten ni Soninkan xannen di. Ay gono ŋa tini as-sabbaha, subhanallah, n koni ko. Idan awa jungujini i jaxa seedinun pilli kamma. وإبهاميه. A di i doron xorun pilli xa ga tuwinten ni. وإن شاء. Gella gana ganu ga, غمس ذلك. A na ken tumindi, بالماء. Jindi. Idan, sato da hami nanti ɲamoxonu hilla. Gana linga danga na, na di junguji ku kamma. Anda linga danga ni ga, a ni i menu tumindi jin noxondi, i ga sahini moxon be ta. ثم يمسح أذنيه. Saage ken palle, ay tarun pilli masahini. ظاهرهما. I hilli sellanga. وباطنهما. A di i hilli noxonga. Ken palle, ay tarun pilli masahini, i hilli sella, a di hilli noxo. Ala kulli hal, doron muku sahinte, a masa taruku hilli, awa kun pilli masahini. Wa hakada i sellandi noxo. Amma i gonu tini kundo a ta, taron noxon ma masahi, diga mara sellan xaxaya. Yani tanta yankini, i gana tini yankinda ɲan nuxu se, qaida ni kenga jinɲan ju xerenga. Xa ho i ga tini an kitte ɲa sahinde walla jillan kitte ŋa, a xa ya na kiɲano ken xilli masahinde ɲa. In kolla masahinde, anta ji juxay. Tarun xa anta ji juxa, an taru ku yimmeno, an ni, an taru ku, an kittu ko xaw ɲana, an gi masahini tay. Anta ji xaw tuna guja noxondi. Idan, masahinden na minna, masahinden na dingiro hilla, in kolla a do taro. Amma madhabil Hanabila, i kun ni kontene bane. In kolla ndo taro nanti bane ni suka humantenga. Sahih. Idan, taron pilli sella di noxo, i su masahina, amma lenki lagana gabe ano, i ma noxon masahi, diga mar sellan kenga. Ina katina i kunda na dingira bicinne xawondi tarondi tanna ɲame. Yani noxo ke taron xolle ke noxo, a do taro ke sella, manna kuncu ko humanten masahiya. وتمسح المرأة. Yaxaren xa masahindini. كما ذكرنا. Xoy hon moxo o ga da koni. Idan yaxaren xa masahindini in kollandi taronga xoy gon moxo. A ga koni moxon be warni, النساء شقائق الرجال, yaxarunga igun shaqiqu ɲani. Yaxarenga in kollan masahini xoy gon moxo. Yaxarenga i taron masahini xoy gon moxo. وتمسح. Nxa hay tambihu ɲana hoy go kamma ti yaxarenga masahini. على دلاليها. Inti jellen kuranton pilli kamma. Yaxarenga masahindini inti jellen kuranton pilli kamma. Dalalayha, kenni kannan xaxay, intu benu ga jellen kure katta a yesonga, a do a kan kambaran kamma. Anga ti yaxarenga na inti xorenga imendi. Anga ngalla intu yigona yanqana katta yeso ke bangenga. Walla kenga kan kambarante tukkunda anga ngalli intu yigona yanqana. Idan risala gumenti yaxarenga masahinde ɲana kun xaxa kamma. A inti jellen kuranton pilli kamma. O ku Soninkan xannen. Sahih. Ay gonu nga tini a inti yanqanton pilli kamma. Ay gonu nga tini a inti waranton pilli kamma. Amma ku Soninkane wa tini a inti jellen kuranton pilli kamma. Sahih. Mana a inte be ga yanqana yeson kamma, kenni bane, a do be ga yanqana kan kambaro ku hilli kamma. Inti gaba gume ngana yaxare nga yanqana. Wa hakada, i daga iti hari gon xaxa gana inti gabe ngana mendu kundu. Ita ga mashhur ngani ke be madhab Malikiya. Hari gon xa gana inti gabe ngana mendu kunda, masahinde ɲana kamma kunda, mashhurun ni ke. Amma ittifaqo e ho banganten ni ke Malik madhabin. Igo ɲimme inte ngille ngana masahinde ɲana inte kesu kamma. Amma ittifaqo he ho bangante ɲani tanni madhabil Malikiya. Wa hakada madhabil Malikiya maxa, yaxaren ɲin kolla ɲintenga, a ga yanqa do yaxon bangenga, walla a ga yanqa do kankanbaro bangenga, ken cu ka humante, awa ken cu masahiniya. Ken ɲana ala dalalayha, a inti jellen kuranton pilli kamma. Sharunda nanti, huwa mastarsala, ken honya ho kebe ga yanqana laware, min sha'riha, gella intenga, ala wajhiha, a yeson kamma, wa ala sidghayha, da kankanbaranun pilli kamma, walaw tala, har ken ɲitti yanqante gana gilo, a masahinde ɲana magan kiɲa ken pang. ولا تمسح. Risala guntin xa yaxaren ta masahindini tangadon kamma. Tangadon ni kannan xaxa yaxaren ga irame be sitinin kollanga kudo xoben nan maxaray, mana bisoro. Yaxaren ta masahinde ɲana ken kamma, risala gumen pay gara kiyako. Yaxaren ga irame be ronin kollanga pour que xoben nan maxa kita, mana bisoro ke do hube tana, Walla ken ŋa i ga kuna ma ke be saxa kamma kundu na, in kolla ke tanga tayi, idan risala gumen ti yaxaren nta masahindini ken kamma. Walakin gella ga na ɲi dingira be yaxaren ga hatajini masahinden ŋa ga, o na ti ho sahanten kamma, dingira be a ga na hatajini masahinden ŋa, a masahindina warni fare alayhi salatu wassalam da masahinden ɲa i jibaxen kamma. Idan to anon ti masalan yaxaren ŋa, a da jabellin kollan ŋa, o ko yaxarun ta ke ɲaana, ma arabi yaxarun ŋa ɲaana. Walla kan ŋa zurufunu ɲugonu da, dingiranu be na tuinten ŋa ni, yaxaren ŋa n xawa masahindini, ande kun dingiranu a masahindini, gelli jabe ga na yi, walla ken ŋa he, a ga na bisoro, an xa yogonu ŋa tini bisoro ŋa na yi, fo ko a na yanqandi xanne ke wurundo, a ga na ga ma yanqandi xanne ke wuru, a ra nta masahindini kamma. O dangi ke ya darsu reranko ku yugonu di, haxati ŋa na hoyi, alhalanu moxon da, ho sahanten kamma, wa gemmana masahinda ɲa kamma, darura ŋa alhalan moxon da ŋa. Xa ga na ken ŋa helle suli ŋa ni ke be yi, yaxaren nta masahindini tanga don kamma, mana ga inten tanga na ti ke be bisoro walla kunama walla ube tana, a na baka ya na masahinde ɲa kamma. وتدخل يديها. Yaxaren ŋa i kittun pilli rondini. من تحت قات شعرها. Gelli a inten torun ŋureran ŋa. في رجوع يديها. A kittun pilli saganden di, masahinden di. Idan ho hay kene ke be ga rini ti digamen gabe ŋa. وتدخل يديها, yaxaren ŋa i kittun pilli rondini, من تحت إقاص شعرها, gelli a inten torun ŋureran ŋa, في رجوع يديها, kittun pilli saganden di, في المسح, masahinden di. Yani yaxaren ŋa na masahindi da kundum, risala ngumen ta ga na masahinde ke sigandirini, a wi kitten lono toru kureran ŋa kundu. Kitte ke lo toru kureran ŋa, a ma nan peti ne n kolla ke inten jaga, ma nan peti ken ŋa. Warni yaxare o a tu i ga ni toru ku dabari kundum. An ga ŋalla toru ku a kammundi, wa hakaza toru ku naxanu ku di hoyinu ku a no ŋa. Kun pay sella ɲemme, kun pay kene gumban ma ɲa de. Sasa ga na denge kunduwa, an ta ri in kolla ke su ko mantel logo. I ta sagante ke kita, ay dorommu ko, kitin dorommu ka kullono, toru kureran ŋa kudo masahinden na in kolla ke su ko mantel logo. I ti warna ga ma ken ɲa su, toru ku a kale ne dingiranu ɲugonu masahinden ga nta kiɲe ku ŋa. Misale do na ɲa, torin xaru sikki ay mendu, bane hayere, bane hayere, bane hayere. Kun naxa ke be hakene no ŋa sasa, place ɲa kene. Amma toru ku ga kammo ŋa i ti sasa masahinden ta ri in kolla ke su ko mantel logo. Ken biren ŋa a ga na sagandini, risala gumen ti, a wi i kitten ŋa wa rono toru kureran ŋa, an da sagandini rene. Walakin, ke be ga ni toru ŋa sanden ŋa ken ta kamma. Nan ta nde lagene mani tu ŋa sa ken ta no. Mazhabil Malikiya, ay gonun daga i ta ga na ɲi toru ku, i ga na gabo a di dabari ti ran xase ɲe walla di dabari ti hoy gwayi, a ga na gabo moxo buru, i ti mani wasa a ga na i lagane. Walakin ho sahante ŋa ni ke be tore wasande, ken ta kamma wajibi ya. Amma a wi kitten ŋa, a wa ke lono a wure, masahinne ke sagayendi. A sabun ni mani xa xayi, a ma nan peti nan ta wa inte ke noxon jagana, xoy sinkiɲinten noxon ga jagane moxon be, ma nan peti ken ŋa. Ma nan peti nan ta wa inte ke noxon jagana, xo tandoro mun do kitindoro mun jagande moxo la, ma nan peti ken ŋa. Ma nan ni kan nan xa xa ga ma ken ɲa masahinden ta in kollan cu logono. Wa hakaza ke kitabe sharundanon cu a daga na nanti wajibi ɲa na yaxaren kamma mashhuru ŋa madhabil Malikiya, wajibi ɲa na na ken dabari. Sahih? Naam. Idan sasa tambihunu ku noxonde, hay ga da tambihunu sikki me ɲa. Ho hana yaxaren ŋa, a in kolla ɲinten ŋa na gilo, a ga gellen kure yaxon banŋe walla kankan baron banŋe, mana masahinde ɲa kun kamma. Yaxaru ɲugona de hay tunu kundo a tan, nin kolla ɲinten kutten ŋa yanqana do tettun ŋa, do kane me dagana, an ta masahinde ɲa na kamma. Idan inte ke kamma risala gumen ta na masahinde ɲa susu ko manten kamma, ma Alla garen ŋa. Intaha. Hillandi risala gumen da koyi, nan ta an ta gemme a na masahinde ɲa, tangado be a ga ro nin kollan ŋa bisoro do hube tana. Walakin alhalan moxon da ŋa ni, o ga da ko moxon me tana, a gemme masahinde na ɲa gelli, a sartunu ŋa na timme, a do haju ŋa na hataji kattay. Sikkandin ni ke be a ga da tambihu ɲa, ken ni a ga da ŋa ni kollan masahi, an da masahinde ke sagandini, a wi doromu kurono, torin xaru ku wureran ŋa, masahinde ke saganden noxondi. A sabun ni maniya, kuro masahinden na in kolla ke su ka humanten logo. Risala gumen digamen maran pay kene ke. Na, wonde. ثم يغسل رجليه. Ken palle laganan ŋa a wi tanun pilli yanqini. يصب الماء. A wa jingujini. بيده اليمنى. Ti i kitti teyen ŋa. على رجله اليمنى. Aha, i tano, i ta tayen kamma. Idan sasa, ken ya, jin ga na taxunu sasa kundu. Masalan, jin pay taxuna no ga ɲani, xo ga, a tay ɲani, xo ga ra ko moxo be. Jin ga na taxuna tayen sasa, a ga na illa gene sasa, a wa kitti te ke a ɲaana na jin guji ta taye ke kamma. ويعركها. ويعركها. A wa dosini. بيده اليسرى. Ti i kitti nogen ŋa. قليلا. Honneya, honneya. يوعبها. A wa logono. بذلك. Ti ken ɲankindeya. ثلاثا. Ta sikoya. Idan sigere. Sasa a ga na jin ŋutu ti kitti tayen ŋa na ji ke jugu ta tayen ŋa. A wa kitti noge ke a ɲaana na ta taye ke yanki. وهكذا, a ga ti, ويعركها بيده اليسرى. Tuwano ndaga de yere, i ti yala wo, lagana ŋa, a ga na tanu ku hilla ɲamen na me yanke ga, yala gemme manta gemme. I ti misale da, a da jin jugu ta taye ke, a ga da jin jugu ta taye ke, a ma kitti noge ke ɲaana dosi de, a da ta noge ke a ra yi kundu, xo in tanu kay moxo be wure ra ŋa. A da ta noge ke a ra yi na dosi kundu. I ti yala ke a gemme manta gemme. Madhabil Maliki a tuwano ɲugo daga i ta ga na yanki a dosi ti ta noge ke yi, a nta gemme. A ga na ta nogen xa ga dosi ti ta tayen ŋa, a nta gemme. I ta wa ta tayen ŋa, wa ken dosini ti maniya, kitti nogen ŋa. وهكذا, ke be ga ni hoyen xa yi, a wa dengene ken ɲa moxo di, amma nta tanun pillu xoni ɲaana na me dosi. وإن شاء. وهكذا ti يوعبها, a wa logono, بذلك ti ken ŋa ثلاثا ta sikko. وهكذا tanŋa, gella ŋa na suhuncu ɲa ta sikko sikko yi, an nan xawa tanka ɲaana sikko yi. Amma honu da koy tanŋa na tan ɲanki ta bane tan na wasi haranga ma ta sikko. Wala tina ma'rufa tu inteni wajibi ni bane. Farla ni bane. Amma ŋa tan ɲankindi ta hillo, an ga ra suhuncu yanki ta hillo hillo. Tanka yanki ta hillo hillo, kudo Alla ga incu na ɲa hillo hillo ya. An ga ra suhuncu yanki ta sikko, tanka yanki ta sikko. Amma yere, ho ga ba suhun kuttencu yankini ta sikko sikko, amma wa tan ɲankini ta bane. Sahe, to anu ɲugonu daga i ti ta sikko mbaraje ŋi dangane, hari ga na ta ke yanki ta bane. Ay gonu ntila, mi ga na tanka yanki ta sikko kuttu moxo, ke ŋa sikko ke baraje lanta sani da. Idan al ahwatu ho gorin katinte, an ga na yankinda ɲa ta hillo, a tanka yanki ta hillo. An ga na yankinda ɲa ta sikko, a tanka yanki ta sikko. وإن شاء. Gella ga na xanu. خلل أصابعه. A na a doromu, a ni a doromu ŋa a na kun jaga. في ذلك. Kende, an da liŋa dangane, a na ta ke doromun jaga, yankinde ke noxondi sunnani. وإن ترك. Gella ga na toxono a ga ma doromun jaga, فلا حرج. Junubun ta kamma, jinnan kiɲeno ŋa ta. A ga na liŋa da, a na ta ke doromun jaga. A ga ma liŋa dangane xa anti jagana, jinnan kiɲa. Doromun jagande, tana ŋa kitteno ŋa su ko manten ni sunna. An ga na dabara, alhamdulillah, an ga ma dabara xa, jinnan kiɲeno tanna, maxa ɲi non kante ŋani. Non kante ŋa na toxo tanni salijin tandangani. والتخليل. A ti kandoromu ku na xan jaganden ŋa, أطيب للنفس. Ken ɲa liŋonta yonkin dangani, a yan cenonta yonkin dangani xadi. Warni, an ga na doromu ku na xan jaga tanni, sikkanta xandi jin kiɲono ma ma kiɲono ŋa. Xa toujours an ga ma non na xan jaga, an do sikka la wa toxo, la kiɲe ma ma kiɲe. ويعرك عقبيه. Ken biren ŋa risala gumen to rahimahullah, a hakene tambihu ɲaana hinu yugonu kamma, sere gabe salli jinga sakka jinga ta sababun ŋa. Ti kun cabu ŋa saljinte ho gabe dangani, taw ŋen do jaw ŋen do hube tana sababu dangani. A ti ويعرك, salji raga ɲammen ŋa a wa dosindina يدلك عقبيه, i tanjukkun pilliya, tanjukku ku hilli a wa kun dosini. Na sabu ɲamaniya, an ga sere go ŋallano ŋa, a tanjukko ŋa a mele xeheti. Ken kama ŋa na jinjuxay bane a ra ɲaana tanjukko ke su ko mante jinta legine. Surtout an ga ŋalla soro beno ga ni gollana xorun ŋa, kun tanjukko ke halle har dosinde ɲimme a ga na jin kiɲene jamu heti. Dege mare a ga ma dosi ke. Ken biren ŋa a kama ŋa do, i ti kitte ɲaana na tanjukko ke na dosi. O ga na ti na dosi mana a na a yanki ti kitte ke ya. Pour que jilla ga kiɲe moxon be. Masalan, hente ŋa yigonu ya. Hente ŋa kubenu, ku ŋa na jinjuxay sasa kundu, ji kara wa wurunu, a tammanu ko kamata nan dangi. An ga ɲina an taxa kiɲe ta ke henti ku do hube tana ya. Wa hakada honu tanjukkon xa ga di, a ga tanjukko ɲan son ga xannen di. Honu tanjukkon xa ga gurju garjante, na ŋa ɲina mele xeheti. Ken kaman xa ga na jinjuxa, an kati na la su noxon da xo tenne. A ga tuna an ga noxu kante ŋa la noxon di. Ken biren ŋa risala gumen da tambihu ɲa ti ويعرك, salji raga ɲemme ŋa wa dosindini, عقبيه, i tanjukkun pilli ya ti kitten ŋa. وعرقوبيه. وعرقوبيه, a do a ɲimi xorun pilli ya, ɲimi xorun pilli ni kannan xaxa, Muhammadu bugu do halle. Muhammadu bugu do halle, soron nan katine, ahami, bugu do halle siri siri. Yanqa, yanqa, yanqa. A do ɲimi xorun pilli, ɲimi xorun pilli ni kannan xaxa yi. Ɲime ke be ha gilli tanjuxo ke, na li katta karankaran banŋe ŋa, ke ɲime be ga halle kundu. Sahih? Ha kene ta ke halle, a gilli tanjuxo ŋa, katta karankaran ŋa. Wa hakada honu xallen nan banganta honu xallen ŋa. Honu xallen bangante ni siri, honu xallen bangante di siri. Awa ken xaxa, awa ken xaxa dosini. Na sabu ɲamaniya, soro gono xalle an ga tu, kebe ga ni seli ɲellu ku hilli kullono saljin noxondiya. An ta kun toxo sellaŋa. An na kullondin saljin ɲanqinden noxondiya, xo an ga segeɲanto mun pilli xarondin saljin ɲanqinden moxon be. Amma karankara ɲanqinde ken xonin ta di de. Serenti karankara yanqini saljinde. Amma ɲimi xore kebe hakene halle doru, saljiraga ɲemmen nan xawa, ani i kitte ɲana non xa dosi, parce que a ga ma non dosi. An ga ŋalla ɲime kete tuku hilli, a ga tinu jinta kiɲe kunŋa. Sahih? Idan, وعرقوبيه, a do a ɲimi xorun pilliya. Ɲimi xorun ni kannan xaxa yi, ɲime kebe ga gilli tanjuxo ŋa nan cege katta karankaran ŋa do halle banŋe. Naam. وما A hay tambihu tana ɲana, a do hon ŋa, xawa hon xaxa dosini. لا يكاد A ga nta tintono, داخله الماء. Jinga kello illen maxunu, mana jinga rono kendi, ke ɲani jinga ro illen maxunu. بسرعة. Ti jonŋe ya, للجذاوة. Gelli hatampuɲi baraxati a sigere. Idan, awa hon xaxa dosini, وما, a da wa hon dosini, لا يكاد, a ga nta tinta, يداخله الماء, jinga kello illen maxunu, بسرعة, ti jonŋe ya. Jinga nta jawna lo hibe di, awa ken xaxa dosini. Min jasawa, gelli hatampunci baraxate, soro gona di, i hatampuncen baraxate ɲani. Kun kamannun ŋa ma hate ke dosiya su, jillantar na noxondi. Masalan, haxatuna ŋa ŋalla yere. Sere be gana hatampunci baraxaten dun ke ɲa gana da ɲere. A ga ma non dosiya, jillante rono nondi. Sahih? Soro kono xa di hatampunci baraxante ɲa i dan ke. I ga ma dosiya, jintar na noxondi. Naam. Dingira su, sere be gana hatampunci baraxaten dun ke ɲa gana kamaŋa. A ga tu few nanti i ga ma non poya aranta jillante rona di, ma kamanna non dosiya. Wa hakada, haxatuna ɲana golle ɲimme wa dabarne. Golle ŋa dabarne, hadamarenme ŋa haxatuniya. An ga na gollu yugonu ya, wan paten nuxu yugo xingindini. O kuna ta xingindini. Misal de haxatuna ŋa ŋalla, hari golle ŋa gondan xite ŋalla gollanu ɲugonu kundu. Makam maxa na non kawandi kundu. Gollanu ɲugonu ŋa ŋalla, wa ke su kawandinu kundu. I watunu kuɲa dangan jasawa. Hatampunci baraxate. Bo honu xara ɲana me tanu ku me degeru ka ŋani ŋari. I xote ɲani xo kita xo tana gana na ɲi xa Alla nta ke moxo ɲa kene. Honu xa hate ɲimme a kasa penni, haten xote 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 ɲani. Idan haxatuni watte ɲugo xano ŋa, ken xa hadamarenmen paten xotondini moxo yugo di. Ala kulli hal, ho gani hatampunci baraxaten dun ke ɲe, ken kaman xa du doxotono na ken dosi, a sabun ni mani jinta jawna la noxondi. Jinganta jawna lo kebe noxondi, an ga ma moxonto, an ga yanqimbalin toxo, an xa gana yanqimbalin toxo, saljintan dangani. Ke ɲana ga ti min jasawa, gelli hatampunci baraxateya. أو شقوق. Walla ken ga he boxo boxo ya. Sere be gana henti hentu ɲagayi, a kaman xaxa, a na du doxoto, a na ken dosi, kudo jinna ra noxondi. Warni ken xani wa jinta jawna la noxondi. A gana yi karawnga sere be ŋa, boxo boxo ngi tanu ŋa, kun kamannun xaxani du doxoto, i ra ga jinkiɲandini kun ŋa moxon be. Sahe? Hentu hentu ŋa i gonu ŋa. Warni kusu ko manta ŋa ma moxontu, an pay bakka nuxu biccinne xa xulle ŋa na toxa noxondi, saljintan dangani. Ke ɲana ga tambihu ɲana kun kamma. Idan kebe hakene ka wa i gonu lagana ga tini عقبيه, ويعرك عقبيه, ay tanjuxun pilla wa kun dosini. عرقوبيه, a do a ɲimi xorun pilli. وما, a do hon ŋa, a hon xaxa dosini, لا يكاد, a ga nta tinta, يداخله الماء, jinga kello illen maxunu, بسرعة, ti jonŋe ŋa, من جساوة, gelli hatampunci baraxateya, أو شقوق, walla ken ga he boxo boxoya. فليبالغ. Ken biren ŋa, a kaman nan ken parankiɲande, mana a na timmande ɲa. Ti dosinde ŋa, مع صب الماء. Ka hini jingujinde ŋa, بيده. Ti a kitte ŋa. Idan ke kama ŋa na ku dabarne risala gumen pay gara ko susande masa inden tadi de. A ga na ku dabarne a wa jinya gujini. Masalan, a hakani tanjuxo ko a yanqina jillay. Masa, tanta masa ina yanqina. Wa hakada, a hay kene i ɲimi xoru ko a yanqini xadi, dosinde hana jille xadi. Wa hakada, a hay kene hatanpunci baraxate a na hay kene yanqini, a na jingujay xadi, mana a na jinjuxay. Walla ke ŋa boxo ɲana xadi, a na jille. An ŋa gonu ŋa la haxatuniya, hoyinne ga na toxo i na laxa i dorome ɲarni raxe ŋa na laxan jilli dorome ŋa na no ɲanqi. Yala laxan jinna gelli hay saljinŋa wuti ti kebe wa. An ta ŋa likitay bane di, nan ta na saljin timmandi ta laxan jinŋa. An ta ŋa likitay bane di. An ga gon ti jinɲe he, wala ti nam jinɲe ni, comme bara nan ti ji heti. An do sere suma hanka ga ti hore ɲeni walla o tanani. Nka yala o jincuwani saljinŋa ɲana taywa. Idan laxan joxoni ken bete salji wuti hoy de. O sahanten kamma xoni. Laxan je ti salji wuti hoy. Ay gona an ga na konta nan ti jimanda ɲere kita, a na hoyni kunda ta, a na xusanta xa hoy. Walla ke ŋa i ta ɲokko na, a na hoy kundu ta, a na ray. Idan laxan je ti salji wuti hoy. Laxan jin cenne na ma salji wuti ho heti. فإنه Hincane ŋa. جاء الأثر. Aha, a ti tabe ŋa kelli mana hadisalli. ويل. Hadisalli nanti yangan xaten ŋa. للأعقاب. O ku soninkan xannen ŋa tanjuku xullun toxen dangani. من النار. Gelli imbe ŋa o ku bangena fasarno kunna lil aqabi tanjuku xullun toxen dangani. Minan nar gelli imbe ŋa nan tanga nan tanjuko kangana ho xullun toxadi. Na salji ŋutu nan calli ti ke ŋa su yangan xate xote ŋari na sabu ɲamaniya. I tan na maxa salli mangana salji timmante ɲawtu. An ke ma salji timmante wutu an daga salli. An pay ga de istihza'u ɲaɲa ti dina ŋa, a ɲimme a tantar nanga. Walakin aqabi ni kan nan xaxaya ani tontu ɲay. Mana somo. Lil aqab, mana suhunu lagaru, ke ɲa suhunun comunŋa. Aqiba shay mana akhiruhu, ho lagare. Idan o ga na ton daga ti, sharu sante ɲay. Waylun yangan xatenŋa lil aqabi tontun toxen dangi a kamanŋa mi yanqini Qurandi. A ga ma yanqini na jinkiɲa. Hube ganta tonten to a na ti somo. Mana kittun como, tanun como, dagana akhiru se ho su some. Wa hakada risala gumen parni ke ɲa ko nan ta fasarni tanjuko bane. A na fasarni kan nan xaxa suhunun lagaru. Ke ɲa kana suhunun tonten ŋa soninkan xannen di. Ke ɲa kana suhunun komen ŋa soninkan xannen di. Ken kan di katte risala gumen ŋa. وعقب الشيء. Risala gumen ti honne be su lagaren ŋa. تركه. Ken ni a tonte ɲe. وآخره. A da lagare, ken bere ŋa tanjuko bane tere. Amma ku bange tina tanjuku xullu, a konni kunna. Walakin ho santen kamma an tina lil aqabi tontun toxen dangani. Yangan xaten ŋa tontun toxen da mana suhunun comun toxen dangani. Walla na ti suhunun lagarun toxen dangani, ke ani sharu sahanten ŋa. Risala gumen ti wa aqibi shay honne be su lagaren ŋa, tarafuhu ken na tonte ɲe, wa akhiru a da lagare ken ŋa ɲa ho wonda minne. Kitte lagaren ni kan nan xaxa tonte, tan lagaren ni kan nan xaxa tonte, in kollan xa lagaren ni kan nan xaxa tonte, yaxan xa lagaren ni ka, nafse, ke a hakene. Idan na aqabi fasar tanjukum bane yere, hayinde ŋa da batte. ثم يفعل. Ken palle, saljiraga ɲemme ŋa ɲaŋondindini, ti tanogen ŋa, ken me ya koy a ga konanda nanti tayin na ɲanki moxon be, na wutu gelli, ثم يغسل رجليه, nan lawarama yere ya, o ɲi tatayen ɲanki moxon bane a di. Tatayen ga yankini moxon be, na wutu gelli nan killun toxo noxonu benu tambiyu ŋa ɲi kamma, nogen xani ken ɲa moxo banan ne. وليس تحديد. Ken biren ŋa o harno ho tana di, ken ni kan na ŋa عدد مرات الغسل, yanqiyen ŋa ken tanun jaate, o harno ken ɲa di. A ha risala gumen ti. وليس تحديد غسل أعضائه. A suhunun yanqiyen ken para kutuyen ma ɲa. ثلاثا ثلاثا. Ta sikko, ta sikko. بأمر. Ti hincane ya. لا يجزئ. Nanti ken ŋurera ŋa ken ta wasena. Idan risala gumen ti. Haqqe kebe hay ga konan dangani ke, nan tan na suhunu ɲanki ta sikko, ta sikko. Ken manan peti nanti hube ga na suhun ɲanki ta sikko wurera ŋa a sallijin masaha. A sallijin caha. Sere be ga na sallijin ɲa ta bani bani a sallijin caha. Sere be nda ɲa ta hillo hillo a sallijin caha. Idan kudo hom maxar daga hame a ga ti na na yanki ta sikko, warni ta na ti يوعبها بذلك ثلاثا, hom maxar daga simma janka salliji an ga ma kiɲa sikko di sallijin tan dangane. Ken biren ŋa a ti وليس تحديد غسله, a yanken ken para kutiye ken ma ɲa أعضائه a suhunun ŋa Salasan ta sikko, salasan ta sikko, bi amrin, ken ma ɲa ti hincane ya, la yujzi'u dunahu, nanti ken ŋure ranga ken ta wasene. Sahih, idan a wure ranga wasene, hilla wasene, bane wasene. Amma sunnani hillo ya, sunnani sikkoyi, wa hakada i su sabate hadiya sahantendi. Idan salija Allah wa ɲana ta bane. Wa hakada Allah ta hillo hillo. Allah ɲana ta sikko sikko. Amma na ga to ken mari hadithanun noxon. To anu ɲugo daga i ti makruha na na dabal. ولكنه Nxa kama sanu ŋa, an da linŋa nan na ti nxa hincane ŋa. أكثر ما يفعل. Hompo gabe ŋa i ga ɲana ken ni ta sikko ay. Laganan po gabe ga kebe dabarni ken ni ta sikko ay. ولكنه nxa sikko ke ya, أكثر ما sikko ke ani hompo gabe ŋa يفعل i ga ɲana. Ke sharu hanne dinanta kutte ke ya. ولكنه nxa ta sikko ke ya. أكثر ما ken ɲa ni hompo gabe ŋa يفعل i ga ɲana. O ga na laganon taxundi me kamma, kame lagana. An ga ɲini kebe ga suhuncu yanqini ta sikko, sikko, sikko. Peut-être Allah ɲini 70, an ga ɲini 70 na yanqini ta sikko. Peut-être Allah 20 kitta ku ŋa yanqini ta hillo hillo. Allah 10 xa kitta ku ŋa yanqini ta bane bane. Xa laganan po gabe ni kannan xa ya, ken ni ta sikko sikko ke. A ti ولكنه nxa ta sikko ke أكثر ما ken ɲa ni hompo gabe ŋa يفعل i ga ɲana. Naam. ومن كان يوعظ Yemme be ga na a ga logonde ɲana, الأقل ti hoya ga logonta, من ذلك gelli ken ci koya, أرجعه a wa wasana, إذا أحكم ذلك gella ga na ken kiti, mana gella ga na ken laba. O ma dangay ma ihkami, o ma ti labande ɲano ŋa, yere xa ga ni kannan xa ga labande ɲane xadi. Idan, yemme be ga na a ga logonde ɲana ti hoya hobe ga logonta sikkoy. A logo, a ba, a ɲana ta banen xa wa logonde ɲana. A ɲana ta hillo a wa logonde ɲana. Gella ga na saliji labati bane walla ga na labati hillo e basunta ta ken ŋa wasana. ومن كان يوعظ, yemme be ga na a ga logonde ɲana, بأقل ti ho a ga logonta من ذلك, gelli ken sikkoya, أجزأه a wasana, إذا أحكم ذلك, gella ga na ken laba, mana gella ga na ken ɲana moxon cogondi. وليس كل الناس A ti soroncu su ka humanten ma ɲa, في إمكان ذلك labanden de, سواء ɲoronŋa na yi de. Ho a di, a ra wa ta bane ɲana, a na laba na moxon curondi. Ho a di a ga na ta bane ɲa, lagayen toxo ɲani lagaye heti. A su hunduro ŋa toxo. Ho a di ta hillo hillo, a wa yanqini na laba. Ho a di a ga na laga ti ta hillo, so a kante ŋa bakka di. Idan ken ɲa na hay ga da tambihu ɲa sanga wuli he, an nan ti a sasa ta bane ga ni ken taxa ta hillo ɲana, in taxa sikko ɲana. I xen pene ti ta bane, a ti soron pe ti bane, a labanden kiten di de. A hayya. An ga na tu bane ke Allah wa labana, saljin cu moxo ŋa sironan maxa, basun ta ta na dabari. An ga na tu hillo saljin moxon cu a sironan maxa, kitun cu arni, basun ta ta na dabari. Nxa an ga na tu an ke ŋa na ɲa ta bane, walla an ga na ɲa ta hillo, an callijin ta timmene kiɲan sikkoy. Warnu soron cu heti kiti bane a noxondi. وليس كل الناس, soron cu su ko manten ma ɲa, في إحكام ذلك, ken labanden di, سواء ɲoronŋa na ya. On kan pere. صلى الله تعالى وسلم على